E lan hatonjini surtout cahier an no nder ton, ka nder saako on, lan mari cahier jano nder ton. On cahier on non, vraiment, ko fii ɗun ɗon tun nawni lan ko hakkito an fof yahino, parce que mi wullike fii mun. Cahier on ko honɗun? Ko recherche ko mi waɗi kon ɓuri 2 ans. Lan waɗde recherche fii poème africain ɓe ɓen winndaaɗo e arabe. Lan waɗde étude critique e ɗun ɗo on, ɗun ɗo ɓuri 2 ans lan waɗde o recherche, lan winndude. Donc, si lan waɗde recherche souvent ko ka cahier mi winnda. Kadi nder saako on, passeport tati no nder ton. E passeport an guinéen, passeport guinéen mi ƴetti ɗun ɗo hikka. Fus waɗaali nder mon, cachet alaa, fus alaa nder ton. Sina innde an nden Mohamed Saliou Diallo. E passeport américain ɗiɗi. Arano on Shafi Diallo, boobo mo presque 2 ans. E Aminata Julle Diallo, on ɗon kay 2 ans mo 3 mois, ou 2 ans mo 2 mois. Fof ko ɓe 2 ans, 2 ans. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. E musidɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko min Mouhammad Saliou Diallo, anndiraaɗo Dayfullahi Diallo, ou bien Dayfullahi Alghini. Ko mi docteur, poète et écrivain en arabe. E ko États-Unis, Boston, Massachusetts, mi jooɗi. Fenɗo ni lan Lagine fii vacances on, e fii visite kol famille on. E hannde lundi, le 4 septembre 2023, e à 12h30, 12h35, tawi lan iwde Yataya, argol Nongo. Ɓay mi ari haa mi hewti Wanindara ka pont on woni ɗon, Wanindara. Mi feƴƴi pont on seeɗa. Hino ɗo gollooɓe man ɗa, si ko menuiserie ɓe ɓen, mi yeggiti seeɗa. E hiɓe telen ɗon. Then, sa traversi travaux on, a yi'a butikiiji buy no woodi ton, no woodi MoneyGram, signe maɓɓe on no dow. Donc, mi gaari ka travaux, fii yahugol ngol waɗa retrait on ka MoneyGram. Mi soki oto on, like, mi soki baafal ngal fof. Mi yahi. Ko mi yahi retirgol ngol, waɗugol retrait on e artugol ngol kadi ɓuraali, like, 6 innen haa 7, haa 8 minutes on. Ɓuraali ɗun ɗo maximum on, ɓuraali 8 minutes on maximum. So mi waɗi retrait on, mi artoyi. Ɓay mi ari tun, mi udditi baafal ngal oto on, mi tawi vitre on no waɗa ka nder oto on fof. Ah, mi taari tun, mi tawi wa ko vitre on fusa. E ka côté escroc on, vitre baafal ngal, ko ɗun ɗo fusa. Après vitre on on hibbi ka nder oto on. E sac an on, ko mi watta ɗon laptop an e piiji an personnel, tawi ɗun ɗo on ƴettaama. So ko mi garno oto, tawi sac an on, ko mi bambata ni, ko ton mi watta laptop an, e piiji ɗin, to so ko e piiji, surtout ko ton mi watta defteeji, livre ji ɗin. Si lan voyage de ni, ko mi jannga ka laawol, ɓe recherche ji ɗin, ko mi watta kon ka laawol, ko ton mi watta. Mi ari mi tawi ɗun ɗo on ƴettaama. E mi lanndi ɓe wonɓe ka sera, min, "A, on yaala hay gooto no bonna oto on ɗo?" Ɓe inni, "A, menen min nani tun bon, bon, bon." E après ni, ɓe seeɗa min nani jamaa on no inna muyati, muyati. Like, wujjo, wujjo. Mais voilà, tawi ko yimɓe ɗiɗo min yi'i, hiɓe ka moto, hiɓe yahi. Goɗɗo ari mo inni, "A, ko yimɓe ɓe ɗiɗo ari, ɓe tappi fenêtre oto on." Après ɓe gayni ɓe ƴetti sac on, ɓe dogi ɓe yahi. Donc, sac on ko honɗun woni nder ton? Ordinateur on no nder ton. Ordinateur on ko daneejo, couleur daneejo. Sa'i ko ni wayri, like, hino waawi gollireede comme iPad, no waawi gollireede comme ordinateur. Like, sa faala bouton no woodi a pressé mum, a itta jogita ɗun ɗo on ni tun, yaada e mum. Hara a waɗa présentation, parce que voilà, ɗun ɗo walla non si ma assisti ka conférence ji ɗin ko ya jogitu ni, hara jannda, acca ɗun ɗo on. Sa faala kadi a branché ni. Donc, mi sikki ko marque ji ɗin mo tawata ɗuuɗaali moƴƴa e ka telen ka amen ɗo. Ordinateur on ko 2000 dollars mi soodiri mo. E kadi nder sac on, passeport tati no nder ton. E passeport an guinéen, passeport guinéen mi ƴetti ɗun ɗo hikka. Fus waɗaali nder mon, cachet alaa, fus alaa nder ton. Sina innde an nden Mohamed Saliou Diallo. E passeport américain ɗiɗi. Arano on Shafi Diallo, boobo mo presque 2 ans. E Aminata Julle Diallo, on ɗon kay 2 ans mo 3 mois, ou 2 ans mo 2 mois. Fof ko ɓe 2 ans, 2 ans on. So passeport américain ɗiɗi no ton, Shafi Diallo e Aminata Julle Diallo ko passeport américain. E passeport an on, min kadi, passeport an guinéen jo. E keso on, on ɗon kay no nder ton. E piiji tosokoy koy goo, parce que voilà, ko hannde mi wonno iwde Yataya mi ara ɗon goo. Donc piiji jan ɗin ko mi hatonjinta e gollugol ni, ordinateur an e chargeur mum, e iPhone an e chargeur mum, fof no nder ton. Donc, ko mi tori jamaa on, kala yiɗo sifa on ordinateur on, ou bien passeport on, ou bien ɓe hawrondirɓe e mum, ou bien ƴettuɓe passeport on, e ɓe waawi noddugol on numéro ji ɗin ko min affichata ɗo ka vidéo on, ou bien hiɓe waawi ƴawgol ngol ka police station, ɓe ƴonna paykun goo ni, ou bien ɓe waɗa joyre goo ko haa hewtata ka police ɓe ɓen, ɓe winda numéro ji ɗin ko mi yaltoyta ɗoo. Like, ɓe waɗa on numéro e hoore mum, numéro an WhatsApp mi waɗay ɗoo, e numéro an Guinée, e numéro an Amérique kadi, no golla Afrique ɗoo. Hara ɓe waawi contactugol men. E min yahay min ƴettoya ko mi faalaa min ko piijan ɗin. E hay si ɓe hulaali innugol ngol min yahay ka sariya, ou bien min jokkay ɓe, min yaha min waɗa, non. Yo ɓe essaye tun ɓe contacta men, ou bien ɓe nodda min personnel, ɓe nodda lan. E si ɓe noddi lan, ɓe haalni lan hino men ɗoo, dossier ji maa ɗin no ɗoo ɗoo, mi yahay min faamondira. Et puis mi ƴetta dossier ji an ɗin hara fus waɗaali. Donc vraiment, e lan hatonjini surtout kaye an no nder ton, ka nder sac on, lan mari kaye jano nder ton. On kaye on non, vraiment, ko fii ɗun ɗon tun nawni lan ko a hito an fof yahino, parce que mi wullike fii mum. Kaye on ko honɗun? Ko recherche ko mi waɗi kon ɓuri 2 ans. Lan waɗde recherche fii poème africain ɓe ɓen winndaaɗo e arabe. Lan waɗde étude critique e ɗun ɗo on, ɗun ɗo ɓuri 2 ans lan waɗde o recherche, lan winndude. Donc, si lan waɗde recherche souvent ko ka kaye mi winndata, et puis voilà, après mi jonna e goɗɗo ko ɓe type lan, ɓay mi alaa temps. Donc, on kaye on non nder ton. On kaye on non, no wona la moins important, ɓuri hay passeport an, parce que passeport, voilà. Sa heɓaali solution, il faut yaha ka ambassade, ɓe jonna ma keso, laptop kadi, si mi yiltoy no gasa, si mi heɓoy keso, mi heɓay dossier janngo. Mais o kaye on, 2 ans e goɗɗun ko tawata lan jooɗi. Mi ɗaanotaako jemma, lan miijito, lan winnda, lan mi voyage pays ji goo kadi ko mi visiti, fii waɗugol recherche on. Ɗun ɗon e nder ton. Donc, no gasa ƴettuɓe ɓen, si ɓe yi'i ko arabe e anglais on seeɗa, kamɓe ɓe yi'ataa nafa mum. Ɓe waawi ƴettugol ɓe yaha ɓe suwa ɓe hay ka fosi ɓe yeeya e yeeyooɓe tiga on. Donc vraiment, si ɓe walli lan, mi hendi dossier ji an ɗin, mi apprécie moƴƴa. Yo ɓe noddan e numéro ji ɗin, ko min affichata ɗo ka caméra on, min henda ɗen numéro ji ɗin. E fii vraiment min waawa faamondirgol no mi hettita piiji an ɗin. Donc hay si ɓe hulaali hay fus innugol ngol, min jokkay ɓe ɓen police ɓe jokkata ɓe haa ɓe min nanga ɓe. Donc vraiment ko ɗun ɗo on sac an, ordinateur an no ton, kaye an ko mi windi nder mum no ton, e passeport kadi no ton, passeport an guinéen gooto no ton, e passeport Shafi américain, e passeport Aminata Julle américain on, ɗin ɗon fof no nder ton. Donc vraiment min tanjini inchallah si tawi